neka muzika. Sad bilo na televiziji, malo onako gledam. Ma znaš šta? Ljudsti bukve nad bukvama. Pa gdje ti živiš, koliko bukvi, ko da si negdje u šumi. Majke mi moje, dobro, da izađem svoje ulice. Ko, znaš šta, kad kažu neko čovjek iz Bosne bukva, ma mi smo za njih eukaliptus, kakav bolan bukva, koje je sto bukve. Bilo na televiziji kao kod doktor Roza, koliko ljudi, šta znači ono u samoposlugama, jer ljudi nemaju pojma, bolan ljudi, samo nešto pitaju, veze sa životom nemaju, o hrani koja se baci, koji ljudi bacaju iz frižidera i šta ja znam, jer oni ne znaju, oni nemaju pojma, oni su dezorijentisani, nemaju veze, žive sa životom. On ništa ne zna, on živi isto oko, samo plati, vadi, plati, vadi. Pa ne moraš tako jebote, nis pele jebote, Đajić, ne znam nija da imaš toliko love da samo vadiš i plaćaš. I on ti kaže sada u prosjeku $156 ti oni bace hrane mjesečno u Americi. Na čitavom kontinentu. Pazi ti, to ti još malo, eno imam, gledam, auto novi ti je $200 da plaćeš, on skoro baci, jednu picu dodaje, on skoro baci novi auto. Neko drugi umjesto njega voza, koji sto konji. Jer on ne znaju ocijent kad se nešto u frižderu pokvari, mada i ovi zbune, ovi su bola lopovi u tim samoposlugama, ma znaš koji sto, pa to svak bolan posto lopov. To ti ne možeš, ti nigdje otići da neko nije, samo što ne kaže, e ovdje još jedan lopov, evo ja sam lopov. Pa su i lopovi bolan, pa ne možeš ti normalna i poštena čovjeka više ništa ni pitat, ni nać, non stop neki lopovluk. I šta se tu u stvari dešava, oni njih, što bi ovdje rekli, konfuze sa onim što stave na one produkte. Ono, date by, packed by, expiring, ono što ističe i tako dalje. I on njih tu isfoliraju. I onda su ljudi ne znaju što ovo znači. Upakovan, prodaj, ovo ono. I on samo kući kad ne zna, on je milion ima datuma, onaj produkt baci i znači ovaj te tjera, sad ga ti bacio. A dođi sad kod nas. Ujto da kupiš drugi i šef odmah ujto. Dobro, ujto bukvo, kako si bukvo? Je dobro, ma samo što to ne viće. Ja sam čekam jedno ujto. Ma da ga odmah što osam puknem, sam ću vidjeti da niko ne vidi. I šefa i one što rade. Pa jebote led, pa ne moraš ti do to da vjeruješ ovi konji. Pa probaj bolan, ja svakom kažem iz frižidera i ovim konjima ovdje što žive, izvinite konji. Probaj, vidi, pomiriši malo, neš ti ništa biti, jer ti možeš, kaže, i mjesecima i godinama držati neku hranu ako se ona normalno ne pokvari i tako dalje. Ali eto, ne možeš ti to ti je džaba. Kad ti rodiš bukva, džaba ti je učiti, čitaju oni knjige, ovo ono, ma sve koji ovi naš samo neke portale čitaju, vidim te, samo tamo lajkaš gluposti, ne lakaj balan gluposti, gledaj malo nešto naučiti, samo nešto glupost lajkam, volim ovo, ajde dođi na kafu, ajde ovo, joj, jes dobar kolač, ma ne lajkaj balan gluposti više, daj da malo sjednemo da vidimo šta valja, šta ne valja, i u našoj, u tvojoj državi, ne znam više gdje je Boga, samo neke gluposti, o lajka, ili ne lajka ništa. Samo sa strane. I ali nije to prilika što sam se sad javio, javljam se često, ne znam šta mi je, javljam se u vezi, kako ovako je bih ga rekao, sam hodam suda, svaki dan neke nove ljude srećem, nisam ni znao nekad da me neko pita koliko je ljudi živlo, samo u Sarajevu, ja bih rekao oko 3 miliona, koliko samo srećeš i dan danas neke nove ljude i tako dalje, ali super, dobri ovaki, onaki što sam ti rekao, nema kakvi nema. I tako normalno tu i moraš nekog u žitu, moraš i kukolj naći, pa ga najradije ga spucao što osam, jeb ga bojiš, otićeš u zatvor, a u zatvor nema Facebooka, ja mislim, ne znam, nisam ni pitao do duše. I tako ti sretneš neke kretene, koji sam neki dan sreo jednog, koji znam ga dok smo prodavali auta, onako, zato sam i prestao taj biznis, jer je to biznis, on samo viće, ma njega ćemo lako preveslati. On je samo nekog gledao da zajebe iz okoline Sarajeva, ne znam, Sokolović, Kolonije, sve sam ti rekao, on je samo nekog, sad ima kuću, kupio 2 miliona, vesla ljude, ali ima i kuću od 2 miliona, pa ti vidi. I tako, to ti je, to mora se za to rot, ne možeš ti rot bolan, što kaže fina obraza, pa doći, pa reći čovjeku, sa što te zajebat za $5, pa čećeš bolan tako, pa doći sute, pa čovjek reći kako možeš me onako zajebat, a ga slučajno zajebeš, ti mu vratiš, evo izvini, evo ti, jebote, pa čećeš ba, jebote, pa. Zajebat će mene neko šta sad, mislim, tako, ne možeš to tako ići. I hajde, i odmah se ja sjeti neki, ta riječ što je bila neka dobra ta, kaže, preveslo, mislim, ima ona više značenja, i sam vidiš, jedan od značenja je to preveslat,
sjetim se odmah opet da se vraćam ovo Jelde Anere što smo pričali o dušekingu, o surfanju i ovo ono, ima ti veslanje. To sam ti zaboravio preveslat. I šta se tu dešava kod tog veslanja ti je to je jako fina riječ što sam ja volio upotrebiti kad, mislim, ne upotrebno, jer sam radio veslovo. E sad, kako, šta je to bilo? Imaš dvije vrste veslanja su ti bili. Da nekog preveslaš na plažu, tamo ja sam imao čamac, gliser, sve, jebi ga, i da ga nekog. E sad ti, kad neko tebe zamoli nekako oka nešto da je ti odvezeš na plažu, jebi ga, ako je onako neka bezveze, što kažu, ne kontaš više od dobar dan, kako si, šta si ti radila i tako dalje, izvin, čekaju me neka raja, sad ću ja. I tako onda nju brzo, jebi ga, tako fin čovjek bio uvijek, jel, znači nju brzo prebacim i vratim se. A kad naleti neka dobra koka da idemo na kupanje, znači onda onda ti nju, ne upalim ja onda motor, onda ja dođem ko fol, ma šta ovo ne može upaliti, jutros mi je mogao čamac, gliser, ne znam nija, onda ja kažem, haj ne žuri nam se, veslat ćemo. Znači ti nju preveslaš na plažu, ali tu je normalno preveslaš da bi na veće izašao sa njom. Ne moraš je začas odnes, ni stigo ni pita gdje si večeras, gdješ tri kafane bile. Pa vidio bi, i staru sam vidio, pa bježao, ne znam nija gdje. Tako da, i onda ti nju, kažem ti, tako i tu, znači to je jedna pozitivna riječ, preveslat, jer ti nju, tako preveslo veslajući je na, i tako, ko u Gašparovi, ko onim filmoma, onim seriji u stvari, kako se zove, povratak otpisanje, kad dođu kod Gašpara, pa ovako onaj telefon isključe. E tako sam ja benzin, pa vidio ja i Gašparu šta rade, pa i ja odmah primijenio povratak otpisanje. Znaš, onako kad se nekad dođe, pa se malo namor otpisan, zato sam gledao otpisanje, pa samo onaj dovod benzina, ovako, što ovo ako ne radi? Ej, jebote, šta se radilo nekad, što kaže, sramota i reč, ali dobro, sve to bilo, fino.